Ah, help, bueno, ahí les va el contexto. Estaba viendo shorts y me di cuenta que todos los vídeos que me aparecían eran de los que yo estaba suscrita, lo cual me parecía raro, jaja. Ya les muestro. Beso de ti. Hola chicos, les voy a enseñar cómo le hice. Esto es absurdo y lo han hecho en... Cosas que solo hace. Como hacer activador de slime. ¿Qué busca la gente sobre mí en TikTok? No te la saques por nada. Game start. Tienes 3 de 6. Hola, soy Susi. Y me encanta hacerle bromas a mi papá. Lo he asustado con una serpiente. Y si no me creen PQ, ven, que hay una flechita, es PQ, estaba viendo el historial, pero de shorts, y tengo pruebas. Bueno, gracias Xver.